Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Zainal Abidin selaku Takmir Masjid An-Nur lingkungan Jengkrik Kelurahan Tamanan. Saya Bapak Marjuki sebagai tokoh agama Desa Wonasri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Imam Hakim Takmir Masjid Mustajab Jerusalem Kediri menghimbau agar nanti sholat Id tidak perlu di lapangan tapi hanya harus dilakukan di rumah. Menghimbau kepada masyarakat untuk pelaksanaan sholat Idul Fitri dilaksanakan di rumah masing-masing Serta melaksanakan takbir di rumah masing-masing. Sesuai dengan surat edaran Kementerian Agama nomor 4 tahun 2021. Demi untuk mencegah penularan dan memutus mata rantai COVID-19. Demikian himbauan kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.